Mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, nĩwavũthĩĩsya vanene ndeto sya MCA wa Mũtitũnĩ Johana Mũnyao na wa Kĩnanie Mathatani Francis Wambua Kavyũ kũkonĩa ĩmwe ya mĩlati isionĩ syoo ĩla maendee na kũthiũũkya mĩtandaonĩ. MCA Johana Mũnyao easya kana kĩwanza kya Lilongwe Mũtitũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ kĩtũmĩte ilovia mbingĩ mbee wa ila inavĩtũkĩthĩtw'e. MCA wa Kĩnanie Mathatani Francis Kavyũ ayasya ndovo ila syĩnzĩtwe kĩsionĩ kyake yĩ, kana yĩ na ũkola, ndeto ila Lawrence Ngovi wavyaĩa ĩtheka. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, nĩwavyaĩa ndeto sya MCA wa Mũtitũnĩ Ngelani Ward, Johana Mũnyao, ila ũkũweta ĩũlũ wa ũseũvyo wa kĩwanza kya Lilongwe, na weta ta syatũmĩie ilovia mbingĩ, ndeto ila yu Lawrence Ngovi waivyaĩa ĩtheka, na weta kana kwĩanana na livoti ĩla yĩ na silikalĩ, kĩwanza kyu no kĩendee na waki, na contractor ndaaĩsa kũmina na kũĩvwa. Johana nĩ a very good friend of mine, nĩ a very good friend of governor, and ndyĩsĩ kĩla kĩtumie athi makina ma ũvũngũ, nũndũ nĩ mheshimiwa kwenda ũsakũa ĩngĩ kwoo, na no nginya akatavya andũ ala mamũandĩkĩte, nũndũ nĩ andũ ma Mũtitũnĩ, akamatavya ũkweli. Kĩwanza kya Mũtitũnĩ Lilongwe, budget ya kĩwanza kyu yaĩ 1,760,000 shillings, nĩ kenda kĩseũvw'e na kĩyĩkwa kĩla kĩndũ kĩvandwe nyeki, kĩkĩwe ngolu. Ndyĩsĩ vala Johana ũnaumisye, kana mheshimiwa Johana ũnaumisye 60 million shillings. I'll be able to give you evidence, document, so a copy of the amount allocated, kana mbesa ila syathaniwe sya ũthũkũma kĩwanza kĩu. Ndyĩsĩ ũla ũkwasya kana kĩwanza nĩkyaĩviwe. We have the paying department ya finance, kĩwanza kyu kĩyaaĩvwa. Mũndũ ũla ũkũthũkũma vo ndaamina. So syĩndũ isu syĩũwetwa, ndyĩsĩ syĩwetwa sya silikalĩ yĩva, mwaka wĩva. I totally don't understand from where I sit. Mũndũ ũla ũnengetwe contract nũendee na ũthũkũma, na amina akaĩvwa. Amina wĩa ũkasiw'a. Waminwa ũthũkũmwa twasye nĩwasiw'a. Johana enda ũthi kwĩka oversight, asisye kana wĩa nĩwathũkũmiwe nesa, he is welcome. Asisye syĩndũ ila syanenganiwe kana syĩvo, he is welcome. Two, ta ayumbe maitũ mena department ya sports, kwĩ chairman wa sports, na nĩnĩsĩ Johana ena access ya mheshimiwa ũla ũũngamĩe sports, nĩwaĩlĩte ũyũ verify documents kuma member wa assembly, ũla nĩwe chairman wa sports, either akakwata nĩ kyaũ kyeekiwe, kyanenganĩtwe mbesa siana, nĩ kenda ayũka ũtavya wananchi ala mamũandĩkĩte, akamatavya na ndeto sya ũkweli. Ĩvindanĩ yĩu nĩwamũkosoa vanene MCA wa Kĩnanie Mathatani ĩũlũ wa mũlati ũmwe wa ndovo ĩũla kĩsionĩ kyu, ũla waweta kana ndwaĩlĩte ũlikya siasa nũndũ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩendee na kũũthĩnĩkĩa ũndũ vaĩlĩte na yĩthĩĩtwe ndĩũthĩnĩkĩa kwa nzĩa ila mbaĩlu. Mheshimiwa Kavyũ nĩwookie ovisinĩ kwakwa na twaneenea ĩũlũ wa ndovo ĩsu, and he should be honest. Ngavana Wavinya ayũka kĩvĩlanĩ ethĩie that borehole yĩitũmĩwa nĩ community, na yĩna bill ya 1.3 million shillings ĩtaĩtwe. Na Kavyũ ooka aneena na ngavana, he came to my office, na tweew'ana, na borehole ĩsu yaminwa kũseũvw'a that time, yalokotewa mbesa, yeekĩwa solar, and in the process, weethĩa kwaĩ na illegal connection ya ũsupply individuals kĩw'ũ, which is not what is supposed to happen. Weethĩa pipe sya ũtwaĩa individuals kĩw'ũ nĩ nthũku. Kwoou weethĩa ndĩtwaĩa andũ, lakini mandate ya county government nĩ kũ make sure kana borehole nĩyaumya kĩw'ũ na ũnengane kĩw'ũ, andũ mose kĩw'ũ from that particular point, ti kũ distribute kĩw'ũ kũla kwĩ andũ unless it's a major point of supply of water. That was done, and in the process, yĩendee na ũthũkũma ĩnathũka like another borehole, ĩnathũka pump, because initially when Mheshimiwa Kavyũ came to complain, it was to do with the stima. Kwoou twona expense ya stima, kana governor ona expense ya stima yĩ ĩũlũ, na avĩndũa na ekĩa solar. So that was done, sorted out, but just like mũtokaa, in the process of kũthũkũma, ĩnathũka pump. Na yĩ nthĩnĩ wa list ya borehole ila siendee na ũseũvw'a, pump ila siendee na ũseũvw'a. So, you know, Mheshimiwa Kavyũ, a good friend, again, I don't understand why we should represent our people through social media, through what. No, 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 no. That's not what to do. Bring issues on the table and issues will be addressed. It doesn't matter where you stand, but you are there to represent mwananchi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.